Encore une dernière consigne, dès la fin des génériques, la fin des vidéos, quand il y a de la musique, n'hésitez pas à applaudir et à encourager toute l'équipe. Allez encourager Gisèle ! Adissiatz, brave monde! De qu'es aquò, de qu'es aquò? Ai un microfòn, ai una regia, onte ne soi? Es aquò, soi dins los luòcs de Ràdio Lengadòc, onte ne fau l'emission Lo Miègjornau e que farem aqueste ser lo D'ÒC Show. Sèm aicí tanben perque dins aqueste luòc se fa pas sonque de ràdio en occitan, fasèm tanben lo teatre. Es aquò, lo Teatre Interregionau Occitan, qu'es lo vesin de la ràdio, aqueste teatre mitic qu'a 44 ans d'istòria, mai de 80 pèças montadas e ensenadas, e que nos recep aicí, dins las pòrtas de Montpelhièr. E ai una còla de trio que avèm preparat una emission de trio tanben per vosautres. Bonser, David Grosclaude. Bonser a tu. Olivier Dubourdieu e Marie Lavit, que son los nòstres cronicaires que van nos acompanhar per aqueste platèu. E ai tanben los convits per començar de parlar de teatre. Stella Fontana, Joan-Loís Blenet, cossí anatz? Prenètz lo micro, se vos plai. Adiu. Adiu, plan mercés d'èstre aquí amb nosautres, de nos recebre tanben, perque lo Joan-Loís, qu'es lo fondator d'aqueste Teatre Interregionau Occitan, La Rampa, e l'Estela, que trabalha per la difusion. Joan-Loís, ongan se celèbra los 100 ans de la Granda Guèrra de 14-18 e sètz a faire una virada amb la pèça de teatre Lo Bon Fils. De qu'es aquò aquela istòria dels occitans qu'anèron a la guèrra, que parlavan un pauc en votz baissa la lenga occitana? De qu'es tot aquò? Non, parlavan fòrça la lenga, mas justament avián l'interdiccion de l'escriure. E Bonfils, qu'es un filh de Montpelhièr, el aviá la fe de la lenga e on a trobat, gaireben 100 ans après la guèrra, ieu disi lo chaple mai que la guèrra, per de qu'es una abominacion, e on a trobat 12 ans de sa correspondança tot en òc. Es la sola correspondança que se trapa en occitan, o mème belèu dins una lenga regionala, d'aquela guèrra, per de que el, tot lo temps de la guèrra, a contornat la censura, es estat se cercar un burèu de pòsta, trapar quicòm per faire passar son corrièr. E aquelas letras nos fan descobrir un autor, per de qu'èra un vertadièr escrivan, e que nos fa un raconte formidable de la guèrra, plen d'emocion, e puèi nos ditz que i a doas guèrras. La guèrra contra los Alemands, una guèrra sens òdi, e per contra, lo malur del racisme qu'an viscut tot lo temps de la guèrra los soldats dels Miègjorns. E justament, perqué ei important, uei lo dia, en 2018, de har víver aqueste escriut, aquestas letras, e d'incarnar au teatre tot aquerò? Es important. D'abòrd que aquela guèrra es un monument d'istòria, es un moment d'istòria, devèm sortir de la celebracion per passar a la reflexion. Es estat quicòm d'extraordinari, coma chaple. Una de leiçons d'aquela guèrra es que lo ciutadan a desaparegut. L'Estat es tot poderós. E donc lo faire viure amb un escrivan de granda qualitat. Me permet? Justament, belèu que volon pas que passen a la reflexion, me pensi. Qu'es sonque una idèia o es la vertat, Jean-Louis? Sabi pas çò que vòlon, que vòlon pas, per de que me prendriá tròp de temps de me i metre. Mas en tot cas, per nautres es de nòstre dever, entre verguetas, mas de nòstra mission e puèi de nòstra enveja, de faire aquel trabalh. E aquí i a un grand escrivan, per las Letras d'òc es un novèl escrivan, dins un domeni onte i aviá un trauc, per de que justament sus aquela guèrra i aviá pas l'escritura de la guèrra coma aquò. I a de monde qu'an escrit après la guèrra de sovenirs, mas aquò l'aviam pas, e puèi es un escrivan, e las letras son quand même formidables. Qué ne pensan las femnas? La guèrra qu'ei finalament un afar d'òmes, mès las femnas èran importantas tanben. Las femnas an jogat fòrça dins la guèrra, per de que dins la campanha, dins las vilas, caliá trabalhar, contunhar de faire viure la societat. Los òmes èran al front e la femna fa la guèrra, fa la guèrra per contunhar de viure. Al país. Al país. E se parlan de las femnas dins las letras? Dins las letras se parla pas mal de las femnas. Se parla d'un amor. Per de que l'amor, per lo soldat, a estat una sopapa per subrevivre. Donc, i a una istòria d'amor, i a una letra d'amor. E l'amor, dins quina lenga se passava? En occitan. Ah, es totjorn melhor en occitan, eh? Es vertat. E çò que i a d'extraordinari es que èran dos militants de la lenga aquí e que s'escrivián. Es per aquò que se parlavan de longa en occitan e s'escrivián de longa. E es verai que las femnas i son dedins. I son d'abòrd per de que rescontran de monde, parlan de monde. E puèi parla de son país, de çò que regrèta, e puèi i a una istòria d'amor, un moment completament esmovent. Mès vaquí per de que l'avèm fait, es un grand autor, un vuide que i aviá per las letras d'òc, donc es quicòm per enriquesir nòstra lenga, es formidable, e puèi d'emocion. De dire, doncas, qu'aquesta pèça es l'adaptacion d'un libre, Lo Bonfils. Son las letras teatralizadas de Bonfils, Loís Bonfils, dit Filhon, qu'èra un escrivan dau Clapàs. Estela, ai una question, perdon, ont se passa? Ont èra lo tipe? D'abòrd, lo tipe es estat dins la primièra granda desfacha, per de que en 14 on a començat per una desfacha terribla, una desbranda qu'a mancat faire pèrdre completament la guèrra. E i èron, per de que i aviá tres còs d'armada, aquí comenci, soi competent, avisa't. E donc, i aviá lo 20en còrs de monde de l'Èst, puèi i aviá lo 15en de Provença e lo 16en de Lengadòc, ont èra Bonfils. Lo 17en, lo 17en, perdon, n'i èra pas pus, pas mai, a l'epòca. Ah, èra endacòm mai, belèu, me pensi, tanben. E donc, an fach la guèrra un pauc d'en pertot, en Alsace, en Lorena, en Flandra, en Belgica, enfin, an trastejat d'en pertot. Estela, sès justament la responsabla de la difusion de la còla del teatre, e puèi fa 20 ans que fases aquel trabalh. Ouais, farà 20 ans al març de 2019. Es un trabalh que o fases, e per vendre lo teatre occitan, cal mostrar tota sa varietat, perque parlam pas sonque de guèrra dins lo teatre interregionau occitan, parlam tanben de teatre classic, d'adaptacions grègas, aristofanadas que veirem sul pic. E veses, es aquò la democracia. Quand la lei emmèrda qualqu'un, l'aplican pas. La democracia dels òmes, bensai. Mas amb las femnas, tot va cambiar, eh? Las coneissi, elas faràn tan plan coma nautres faguèrem. Es aquí que t'enganas. Te vau donar un exemple. Ta paura femna. Quina? E ben, ò, ben, la que voldràs. Es que te permetiá de te colcar al lèit las sandalas als pès? E ben, badinas! Mas encara, ton baston dins l'ostal. Colhonas! E escupir per tèrra. Mas non, bavièr d'ase! E lo fasiás, çaquelà? Mas me seriái plan agarrat! E ben, veses ben que o vòlgas o non, las femnas, quand decidon quicòm, se cal plegar. Bessai, mas ieu, mon dequé, lo donarai pas! Non, non! E ben, es pas la guèrra, mas son las femnas al poder. Perqué jogar aquela pèça, Jean-Louis? Per de que lo teatre d'òc deu jogar tot lo teatre del monde, sas creacions, mès atanben, bon, avèm jogat aicí, l'avèm vist, Aristofanada, d'Aristofana, avèm jogat una adaptacion de Molière, que digus sap pas que Molière a escrich en occitan. Ah, mais Molière a passat un momenton a Besièrs, non? Vaquí, donc, e donc lo teatre occitan deu jogar tot lo teatre, e sèm en projècte, belèu, de pensar a quicòm de Shakespeare, per de que i a l'amic Roqueta qu'es a revirar, e donc, belèu, perqué pas trabalhar sus Shakespeare? Lo Teatre d'Òc deu faire de creacion, jogar e atanben jogar lo teatre del monde, coma i a de literatura de tot lo monde que son reviradas en occitan. Quant de comedians fan la formacion de la còla del Teatre Thiot, la Rampa, a l'ora d'ara? Es bolegadís en foncion de las creacions e en foncion de la prosperitat de la còla. Donc, aquò va cambiar entre uèit e, quand sèm naut, òm pòt montar a un quinzenat. Mès bon, entre sèt e uèit personas que son a l'entorn e que viron regularament. Vau demandar a nòstres cronicaires, anatz sovent agachar de pèças de teatre en occitan? Quan n'i a, ò. Ò? E tu, Marie? E non, jo que deu díser que ne coneishi pas tròp lo teatre en occitan, mès que'm balha enveja d'anar descobrir tot aquerò, segur. Ua question a la qui ven lo teatre occitan. Ua pèça coma Aristofanadas, que's ven sus quin argument? L'occitan pòt parlar de tot e pòt portar lo... Se ven sus la tematica, lo poder de la femna, l'idèia que lo problèma es pas reglat dins la societat actuala. Es pas reglat? Ah non, pensi pas. I a encara de trabalh. Mès es aquò lo teatre, es que Aristofan a escrich aquesta pèça dins la grèga antica e ara sèm encara sus de subjèctes de societat. E es un pauc complicat de vendre un espectacle sus l'argument occitan, per de que la lenga es pas parlada d'en pertot. E lo teatre a una granda varietat de trabalhar de tematicas socialas e de tematicas d'actualitat tanben. Donc, es sus d'arguments coma aquò e d'arguments de plaser, de veire de teatre que pòrta de discors. En fach, los gregaus son venguts amb los problèmas e lis an daissat aquí, que... Nos an daissat soscar sus la paura umanitat. Aquí i aviá pas de problèma, segurament. Ah, de segur, en Occitània, pas jamai. Avant que vengan los Grècs. E de mauaisit de véner aquestas pèças? Aristofanada a fòrça virat. Quantas de representacions? E podèm aver ua idèa tà ua pèça? 60 representacions, pensi, e èra un espectacle fòrça car, per de que i aviá nau intermitents sus aquela produccion, e se ven a l'entorn de 5000 o 6000 euros la representacion, amé los fraisses de transpòrt, los albergaments, los drechs d'autor a pagar. Comparat dab çò qui nos còsta la Comedia Francesa, es una misèria. Es una misèria, es una misèria. E avètz accès a las scènas, aus teatres nacionaus? Non, non, es completament barrat. E lo problèma es que quand avèm d'ambicion per lo teatre a la Rampa de montar de pèças, de bèlas produccions, coma Aristofanada, lo String Security d'Alranc, o la Nèit d'Estiu, o Vaudeville d'Òc, o sèm fòrça, qu'i a 12, 13 personas que trabalhan sus platèu, e que l'argent es balhat a de difusors qu'an lo poder de programar e qu'avèm pas lo drech de virar sus de polidas scènas. Donc, trapam de moneda, de biais de trapar de moneda amé d'associacions, e son las associacions que fan virar ara lo teatre occitan. E los espectators? Quals son? Lo public? Bon, lo public. Son pas que d'occitans, non, per de que es un teatre occitan, o n'i a vertadièrament de monde curiós, amador de teatre, d'art, o los dos, o encara mai ric qu'aquò? Es un public mesclat. Mesclat d'occitans occitanistas, o que son curiós, sus los espectacles tot public, es un pauc dificil de faire venir de monde, per de que son de produccions que còstan car e l'organizator es associatiu, donc a pas lo mejan de comunicar e avèm pas lo servici de comunicacion d'un grand teatre per faire venir lo monde. Mas fasèm entre 80, 100 personas a cada representacion. Mai o cau saupre que la preocupacion amb lo public qu'es pas occitanofòn, justament, es que las pèças son totjorn, totjorn sostitradas en francés. Subretitulada o alara bilingua. O bilinguas. O bilinguas. Mais la question del public es que quand siás fòrabandit o interdit dels luòcs que son organizats per que i age de public, siás obligat de trabalhar dins d'endrechs que i a pas l'acostumança de public. Donc, siás pas dins lo canal ont van, d'un biais costumièr, dins lo malhum institucional, lo monde que aiman lo teatre. Coma per exemple, lo monde que aiman lo teatre van a la Scèna Nacionala. Se pòs jamai jogar a la Scèna Nacionala, es a dire que sètz underground, qué? Oh, mais completament. I a un ostracisme vertadièr. Sabètz qu'a Montpelhièr n'i a pas encara de metrò. Belèu, vendrà. Quau ei la proporcion de personas en França qui van au teatre, que'm sembla qu'ei de l'òrdi de 5%, non? Oh, un pauc mai. Un pauc mai? Un pauc mai, es en aumentacion, au contrari de çò que se ditz. I a de mai en mai de teatre dins las vilas, e i a de mai en mai de public que va al teatre. E puèi i a de gròssas organizacions, mais coma disi, òm pòt èsser dins una vila de dos biais. Òm pòt èsser normalament, amb un apartament, e òm pòt èsser coma qualqu'un qu'a pas de papièr e qu'es jos lo pont. E lavetz, quau ei la solucion? E nautres, per lo Teatre d'Òc, sèm un pauc dins la posicion sens papièr. E per exemple, ua politica de quòta de pèças en occitan a la Scèna Nacionala e poderé èsser ua solucion judiciosa, per exemple? Evidentament. Mès Neyton, qu'es un grand òme de teatre occitan, qu'es de Provença, ven de faire un tèxte ont ditz, evidentament, cal, dins los casèrns de carga, un quòta per permetre que i age, alors, c'est pas causir a la plaça del monde que fan la programacion, mais de metre dins lo casèrn de carga, i a l'obligacion de metre la diversitat e au mens la diversitat intèrna del país. Coneishètz de municipalitats qu'aurián lo coratge de díser aquò? N'i a qui son capables de díser aquò? Alara, arriva e dura pas, mais arriva que de conse lo fagon, es a dire que digon al teatre, per exemple, al teatre de Besièrs, l'avèm agut pendent qualques annadas. Non, mais contunha, per de que avèm lo bossut que va virar dins la sason culturala del teatre de Besièrs e fa dempuèi las annadas 2000 qu'avèm una fidelizacion amb lo teatre de Besièrs, per de que, ben, i a una fisença que se fa amb las creacions de la Rampa. Que vos pòdi aconselhar un teatre fòrça polit, fòrça novèl, a 18 quilomètres de Besièrs, entre Besièrs e Ate, se sona l'Ardalhon, e vos aconselhi d'i anar, per de qu'es lo teatre de mon vilatge, e Aten, aten, que senti de nos har la reclama aquí. Aten, te vau parlar deu men vilatge tanben. Coneissèm fòrça la persona que fa la programacion. Se sona belèu Olivier. Vos sabètz qu'aquesta es la vida del teatre professional, mai tanben avèm lo teatre amator. Es aquò, an longtemps jogat lo repertòri teatrau occitan de Gasconha. Es la tropa dels Comelodians, que son del Bearn. Dempuèi qualques annadas an decidit d'adaptar en lenga occitana pèças de repertòris diferents. An jogat, per exemple, de Obaudia, d'Aristofanes o de Molière. Es pas una tropa professionala, mas an sabut se far ajudar per de professionaus e tanben de trobar de monde per escriure lors adaptacions. Fan entre 20 e 30 representacions per an davant de publics fòrça divèrses en Occitània e tanben endacòm mai. Ongan an decidit d'adaptar Beaumarchais amb una pèça que se sona Lo Figaro que's marida. ÒCtele los a vistes en repeticion. Aquela aventura teatrala fa plan de temps que comencèt. Un petit bilhet anonim qui l'averteish qu'un galant e deu véder uei pendent lo bal. Pensatz! Tà l'an qui vien que va har 40 ans. Qu'avem començat dab pairs de l'escòla, a la debut, teatre occitan, biarnés, e puish n'avem pas deishat. E los caps qu'an cambiat, mes L'idèa de tornar jogar tostemps pèças en gascon, que hè 40 ans. Que'n soi fòrt pertocat. I èi vist quauquarren d'aunèst. Ah. Quauquarren d'aimable. De doç. De grandós. De caritadós. E qu'avem adaptat, dab l'ajuda e l'escritura de Marie-Jo Hustaix Etcheverry, ua purmèra pèça de Molière, e desempuish que continuam tostemps parièr. Qu'ei estat Molière, qu'ei estat Aristofane, qu'i a avut, adara qu'ei Beaumarchais. A Monsenhor, o vas esperar au casau a boca de nueit. Que soi Minhonin, qu'ei un petit joen qu'ei amorós de totas las daunas de la pèça. Sai lèu, Minhonin! Mossur l'oficièr. Qu'ei simple, qu'ei sonque la canta, qu'ei drin complicada, mès en tribalhar, que deveré anar. Beròia, digatz-me si vos platz. Qu'èi començat sonque aquest an, que en seteme. A ben véder lo temps tanben, pr'amor que cau estar a las repeticions e qu'avem començat seriosament despuish dus mes, cada divés. Ah oui, que vam calmar las suas ardors en lo dar chepics. Ah, e quin aquò? Bon, les deux. Vas-y, vam, escotatz-me. Qu'arribam a trobar monde qui son interessats, n'avem pas hèra de besonhs, que's cau un petit detzenat d'actors, bon, que hèm, qu'i n'i a dus o tres qui ac dèishan per'mor de l'atge, e puish que sajam d'en trobar un, dus, tres, tà remplaçar los mei joens, e bon, peu moment, qu'i arribam. Qui se'n torna de la caça. Ah, ah, qu'ei lo mei Figaro, qu'ei lo mei Figaro! Aquel es lo D'ÒC Show e sèm aicí dins los luòcs de Ràdio Lengadòc e del Teatre Interregional Occitan TIO La Rampa. Avètz de relacions amb d'autres grops, d'autras escòlas de teatre? Certainament. E mai, fau trabalhar de monde que son dins los amators. I a d'amators de qualitat. Per exemple, tot l'an passat, ai trabalhat amb lo Teatre del Platanièr a Tolosa per los ajudar a faire una mesa en scèna, dos mesa en scèna. Donc, au contrari, cal que i age de relacion entre los dos, sustot per lo teatre occitan, òm pòt pas se permetre d'èsser completament embarrat. Ai vist de còps que montatz fins al País dels Cavatges, tanben, dins Tarn, Avairon o encara mai naut qu'aquò. Mème en Nauta Provença, que, çò, per exemple, fin, imaginatz. Avèm un vintenat de representacions per enfants dins las escòlas de Alps de Nauta Provença. Fasètz pas que de teatre, siá istoric, vertadièrament artistic. Patrimonial. Patrimonial, mercé. E mas tanben per los joves. Fòrça. Fòrça pels joves. Avèm creat lo teatre per enfants en occitan. A talent, aquò? L'avèm començat avant las annadas 80, mème que comença de faire. E avèm creat, e justament es aquò qu'a menat lo teatre La Rampa, qu'èra un nom d'un teatre amator, a faire de teatre, a venir mai professional, e puèi sustot en òc, per de que aquí i aviá pas de pèça. E donc avèm començat d'escriure. E per escriure se pausèt la question de la lenga, de cossí vam faire. Es qu'on va faire una lenga que nos ressembla pas o es qu'on va partir sus una lenga que nos sembla? E donc sus l'accent e puèi sus la lenga. Que dises que i a pas de pèças per mainatges, mès enfin, un teatre occitan com lo vòste se pòt emparar sus un eretatge extraordinari de teatre. I a un capitau teatrau de mantuns sègles, non? Non, disiái de teatre per enfants. Oh, è plan comprés. En teatre per enfants, èra un genre qu'existissiá pas en França. Nautres sèm dins lo corrent del monde que l'an creat en França. Non, per de que èra vist com un parent pauvre de la creacion, lo public enfant. Donc, aquò existissiá pas. Mès l'autre teatre, l'autre teatre, i a de pèças. Vos permet de, quin cau díser, de justificar la vòstra activitat? Ah ben, l'autre teatre, lo trabalh qu'avèm menat amb Claudi Alranq, quand on a jogat las pèças de Barthes, qu'es Clar de Luna, per exemple, qu'a fach de cadòbra, on a jogat fòrça teatre, on a començat per Farcejada. Farcejada. Farcejada, amb una pèça de Bruèis, qu'es avant Molière, Molière l'a un pauc pompat, quand même, o cal dire. Donc, i a un repertòri del teatre. Catinon e Jacotin, La Crotz Erbosa. Aquí, La Crotz Erbosa. Mai recentament, lo Pèire Petit, qu'es una pèça de teatre meravilhosa. Pèire Petit. Ah, ò. E los comedians, e podèm parlar deus comedians, d'on arriban aquestes comedians? Es present eth medish tà jogar o i a ua mena de, sai pas, de casting? On trobatz los comedians? Ah non, per los comedians, i a una dificultat qu'on a, es qu'on nos a refusat la formacion. E donc, es una dificultat. Avèm montat un moment una licença professionala, donc a fait espelir qualques joves, mais las institucions en general nos an refusat de faire una formacion per lo teatre occitan. E a la Rampa, i a ua formacion? N'i aguèt una, mais avèm pas poscut contunhar per de que i aviá pas ges de finançament. Çò qui vòu díser que per estar comedian en lenga occitana, que cau estar comedian en francés e puish adaptar la soa competéncia occitana a la soa competéncia professionau? Mais normalament es aquò que nos dison. E qu'es una vergonha de mai, aquò. Mès un vertadièr problèma de téner la lenga e d'èsser comedian en francés e de... Qu'ei exactament com lo jornalisme, que i a pas de formacion de jornalisme en occitan. I a un temperament occitan, un biais de bolegar e de vibrar dins la lenga, que aquò es dificil d'aprene. Donc, enfin, es dificil d'aprene per un comedian franco-francés. Que los occitans son, un còp de mai, an pas una capacitat artistica, lirica, que, coma possible. Olivier, te garantissi, los occitans an de capacitats artisticas, teatralas e tanben musicalas. Aqueste serem nosautres, avèm lo Joanda que nos farà una presentacion de sa musica dirèctament de las pòrtas de Montpelhièr, dins los luòcs de Ràdio Lengadòc e del Teatre Interregionau Occitan La Rampa, vos daissam lo Joanda. D'aquí 100 ans, de qué, de qué seràs? Tèrra, ma tèrra, volèm, volèm ben. D'aquí 100 ans, de qué, qué faràs? Seràs ma tèrra, çò que ne farem. Oh, oh, oh. Seràs ma tèrra, çò que ne farem. Oh, oh, oh. D'aquí 100 ans, seràs çò que serem. D'aquí 100 ans, a de qué somiarem? Pòble, mon pòble, volèm, volèm ben. D'aquí 100 ans, cossí te portaràs? Seràs mon pòble, çò que portarem. Mon pòble, seràs çò que voldrem. Oh, oh, oh. Pòble, mon pòble, çò que somiarem. Oh, oh, oh. D'aquí 100 ans, seràs çò que serem. D'aquí 100 ans, a de qué dançarem? Òmes e femnas, digas, digas-me, d'aquí 100 ans, onte marcharem per lo camin que fasèm? Allez, allez! D'aquí 100 ans, de qué cantaràs? Lenga, ma lenga, volèm, volèm ben. D'aquí 100 ans, de qué diràs? Direm ma lenga, direm. Vo, vo, vo. Seràs mon pòble, çò que somiarem. Vo, vo, vo. D'aquí 100 ans, seràs çò que serem. Òsca! Avèm vertadièrament Sèm vertadièrament de personas d'astre de recebre lo Djoanda per aqueste platèu del D'ÒC Show. Vos remembri que sèm aicí dins los luòcs de Ràdio Lengadòc e del Teatre TIO La Rampa e a la Viviana Aloco que ven de jónher aquesta còla amb lo Joan Loís Blenet e l'Estela Fontana per nos contar cossí una comediana italiana es venguda faire de teatre en occitan. Bonser, Viviana. Bonser a totes. Pues, ensagi de parlar catalan, occitan, per de que siáu de Torino e parli piemontese. Es occitan tanben. Es occitan tanben, però, voilà, piemontese. Piemontese, però es al costat de una valada occitana. E tanben vaig... Fa res, fa res, es plan. Fa res, fa res. Vaig trabalhar tanben en Catalonha, e alora faccio una mescla di, bueno. Pues, sì, quand fa molts anys, fa molts anys, fa 10 anys que trabalhi amb lo teatre occitan, e lo que m'encanta es que quando sto con gli occitani mi sembla di essere a casa mia. Sembla que sarà coma al meu ostal. Es coma se fosse al meu ostal. Que parlàvem abans de gestuala, eh? Es la gestuala qu'ei la tua civilizacion, la tua, l'occitan es parièra, non? Amb las mans. Exactament. Sí, amb las mans. E ne sabètz, la Viviana es venguda per integrar la còla, per faire la pèça de teatre que se sona Vida Vidanta, que es una pèça de teatre vertadièrament interessanta. Se sentís qu'es vivanta, la dòna, eh? Ah, oh. Es un... Vertat, vertat. Aquela pèça de teatre, se soi corrècta, aquela pèça de teatre fa lo mond invèrs, onte l'occitan es la lenga dominanta e lo francés es una lenga minoritària. Lavetz, quin se passa tà vos, que cau apréner lo tèxte per còr? Lavetz, n'ei pas tròp dificil d'apréner? Ah, non, es segur que aprenèm per còr. Non, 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 per de que tenim dei boni professori. Tenim aquí a la Rampa, totòm son molt, molt, son plan, plan, molt, son plan pedagòg. E tanben totjorn los tèxtes que trabalham aquí a la Rampa son plan interessants, fòrça interessants. E, bueno, siamo investiti completamente nel testo. Bueno. Un còp de mai espantat a cada còp sus un platèu del D'ÒC Show. Per exemple, per aqueste còp, una dòna que piemontesa, qu'aprenguèt lo catalan, que se manifèsta en catalan, que parla de teatre occitan, aquò, se n'i a pas una cultura vertadièra, una vertadièra barrejadissa, eh, David? Eh, Maria? Aquò, qu'es un vertadièr pantais que vivèm encara mai uèi. E justament, aquel espaci territoriau qu'ei util per lo teatre en occitan, per'mor se passejar de la Magrana dinc au país deus piemontés, aquí. E fasèm de coproduccion tanben amb la Isla Balear. Ah, ben, tanben, oh, tant qu'i èm. De tot. Amb una còla de Mallorca. Segur. E oui. E Catalonha, qu'ei Catalonha, complicat, eh? Es un pauc complicat perque los catalans son catalans e son... Qué vòu díser aquò? Non, mais son, es de proteccionisme al business. Jean-Louis, Viviana, es possible de nos faire quicòm, un pichonet sketch coma aquò, improvisado pel public? N'avèm pas, per de que jogam pas amassa. Jogam pas. Alara, normalament, i aviá l'autre comedian, Gieri, que deviá èsser aquí, mais autrament, avèm pas una pèça amassa. Ai qualqu'un qu'es pas vengut d'aicí, mai que nos pòt parlar en occitan pendent que jòga, perque per faire de responsas, la Gaëla pòt pas. Ven aicí, Gaëla, se vos plai. Vos convidi de venir amb nosautres, de nos jónher. Quitament s'avètz una pichoneta dificultat de ne parlar en occitan, es pas grèu, perque la Gaëla, justament, es venguda participar de la còla. Òsca! Del teatre, parlava pas l'occitan, es venguda, as après a parlar l'occitan per faire la pèça de teatre Vida Vidanta, es aquò? E òc. Pòdes parlar un pauc en francés, Ben. Es pas grèu se nos parlas un pauc en francés. E vòu díser aquò que sètz capables de finalament de jogar dens quina lenga que sia? Se doman vos balhi lo tèxt, un tèxt rus en version originau, dab un bon professor? Davoi, davoi. Ah, ben. Russo. Ieu soi pas segur. Perque, per de que tanben penso que, per exemple, en Itàlia, la gent li agrada molt le lingue. In Francia es più difficile. Ah, in Francia, in Francia un po' c'è un piccolo problema, c'è un po' di problema linguistico, un po'. Ah, sì, sì. Ah, non, non, qu'ei vertat, açò que comprenem plan lo problèma lingüistic francés. Ah. Alara, i sabèm ja qu'èstre un comedian, una comediana en teatre occitan es un quicòm un pauc marginau. Vòli saupre, es possible de ne viure, tot en estant comedian, comediana? Es possible de viure amb los vòstres salaris, de plan viure? Cossí se passa aquò? Pues, bueno, nosautres sèm intermitents de l'espectacle, intermittents du spectacle, e, bueno, e pues, tu tanben. Que hètz partida de mantuas tropas, doncas, de teatre. E, bueno, ieu trabalhi amb diferents grops de teatre, teatre occitan, teatre francés, anglés, e, bueno, lavorem en festival, e, bueno, nòstre trabalh, trabalhem aicí, e vivem com totòm, vivem normal. Pagatz pas l'ISF, n'i a pas mai. Non. E nos podètz parlar deu vòste ròtle preferit, ua pèça que vos agrada particularament, e sai pas, e i a un ròtle qui aimatz jogar? A mi m'agrada molt, m'agrada plan, en aqueste espectacle Vida Vidanta, m'agrada plan el ròtle que faccio, que es una malurosa. Es una femna que es amb el seu còs, té un problèma. Bueno, l'espectacle es dins una sala d'espòrt, una sala d'espòrt, e son tutti caratteri, sono un po' mostruosi, un po', come si dice, mettono a nudo tutte le emozioni e nello stesso tempo c'è il lavoro, parlo italiano, scusate, cioè, è il lavoro col corpo, cioè, ma sabes, Viviana, sès pas la soleta. Alla fine, alla fine, poi parlo italiano. Viviana, sès pas la soleta a parlar en italian dins lo mitan occitan. Avèm sus ÒCtele una seria que se sona Òc Veituratge, es jogada en occitan e tanben es aquò que se passèt dins lo Perigòrd per filmar, per enregistrar aquela seria. ÒCtele anèt dins lo Perigòrd per saupre las aventuras d'un comerciau qui perdèt son permés de menar. E sul pic vos prepausam de descobrir lo tot premier episòdi d'Òc Veituratge. Adishatz, que soi Miquèu. E Julian? Quiò, que va? Que va plan, mercés. Anem, se podetz amanilhar, que m'arranjarèi, qu'èi un rendetz-vos deus importants. Non te'n des, as vist lo joguet? Se cau forçar, i a çò qui cau, a l'empròsca la medisha. Bèra maquina, eh? Ah! Lavetz, as un rendetz-vos professionau? Quiò, que devi encontrar un navèth negociator, un colhon de la capitala. Ah! Aquestes que's pensan los melhors. Oh. Mès un pòst com son que deu ajudar taus ahars, non? Quiò, mès aquí, que jòga a casa lo tipe, alavetz. A casa? A Tolosa, la capitala. E tu, on vas? Jo qu'èri a Pau tà Hestiv'Òc, adara que'm torni a casa, a Tolosa, la capitala. Lavetz, on te depausi? A l'Espaci Mistral. Un encontre dab un navèth client, lo coneishi pas enqüèra, soi comerciau. Que vam dever estar pro fin entà véner ua mèrda 10 còps lo prètz. E ben hòu, e t'i entenes? Ne deu pas estar aisit. Que quiò que m'i enteni! Tot que's jòga dens las apressadas. Trobar lo feble, de tira. La crisi economica que marcha cada còp. N'i a pas nat sòs. Lo gavidaire qu'a pres licenciaments, qu'ei dus dròlles, credit sus l'esquiu. Oh! E atau, n'i a pas mei besonh que de signar. E ben tè, quin mestèir. E lo monde es dèishan enganar. Quiò! Mès 20 ans d'experiéncia au darrèr, qu'ajuda. Oh, solide. E quan marcha pas? Miaça, chantatge, pression, qu'ei un dossièr per cada client. E tu, qué hès? Que hèi lo negociator. Pas a l'Espaci Mistral? Si. Ne'm digues pas qu'as un rendetz-vos a 11 oras au burèu centrau! Si. E mèrda. Bon, escota, que vam dever tribalhar amassa, eh? Ne vam pas aviar las pelejas, eh? Si. N'i a pas nat sòs. Lo gavidaire... Qu'a pres lo licenciament. Escota, Alain Prost, e t'agrada la toa veitura, eh? Ah. E dab raiadura seré pas mei polida? Eh! As vist totas aqueras platanas suu bòrd deu camin? Oh! E as notat que n'i a pas nat airbag deu ton costat? Ah non? Que'm demandi se tas raiaduras seràn mei polidas que ta sang sus la vitra! Ah! Non, non, qu'ès bon, amic! Tot doç! Vam trobar un acomodament! Non! Vaquí! Bon, escota, que va. 10 còps lo prètz com previst, mès que partatjam lo benefici, ok? Tiò, 5% per tu e la rèsta per jo. Que non! Ah! Ah! Aquò rai! Pren tot! Pren tot! Ah! Son d'italians, eh? Qu'an après l'occitan per faire aquesta seria. Ò, Òc Veituratge, de descobrir sus ÒCtele. Maria. E òc, que'm damandi, tà comedians de teatre, ei de ua possibilitat la television o ei de tròp diferent? Ò, es una possibilitat, e mème pensam de ne faire un chic mai que çò que fasèm, que per ara es pas gaire. Après, la television, lo problèma es d'obténer la difusion. E se i a pas de television en occitan, es que i a pas gaire d'argent e puèi de difusion, de budget per aquò faire. Donc, bon, mais de pichons formats coma aquò son possibles. Belèu caldriá qu'i age un pòste especial per recebre la television en occitan? Qu'es una question, eh? De respondre, Joan-Loís Blenet. Compreni pas tròp la question. Ah, si, qu'ei en trin de demandar se pensas que caleré ua television publica tot en occitan. Ieu vos remembri, per exemple, vos remembri que sèm aicí dins una television, una cadena 100% occitana numerica, ÒCtele. Es lo primièr còp que n'i a una. Donc existeish. Donc aquò existís. E que festejam los 5 ans. Que sufeish de li balhar de qué créisher. Non, mais cresiái que disiá que caliá de pòstes de television que prengon sonque en occitan. Alara me disiá coma un telefòn que comprendriá que l'occitan. Curiós. E belèu qu'es pas sonque una question de pòste e de telespectator, belèu que caldriá un telespectator, sabi pas si n'i avèm pensat aquò, mais se lo monde que sèm segur que o volon recebre, se son capables encara de recebre de programas en lenga occitana. Es pas la vertadièra question, aquò? Escota, çò que ne pensi es que a cada an de mai de 300 personas, sonque ongan, mai de 300 personas an reçauput lor escapolaire. A l'universitat, siá aicí, en Montpelhièr, a Pau, a Tolosa, avèm de monde a estudiar, a faire de recèrcas, e mai los que parlan l'occitan a d'ostal, los joves e tot aquò. Los joves de Calandreta, los telespectators grands, Olivier. E endacòm mai. En America de Nòrd, en America de Sud, n'i a que son curioses a rapòrt a l'occitan. Ben, de segur. E puèi lo teatre, es pas sonque d'èstre comedian. Avèm de besonh de qualqu'un per escriure, avèm Lo teatre es lo plaser de la lenga. Ah, lo teatre, aquò es important, es lo plaser de la lenga. Es la lenga en plaser, en moviment e en regal. Regal de tota mena, toti los plasers possibles. E aquò es important per rapòrt a la lenga viva, e donc lo teatre pòrta aquò. Alors, una cultura se fa amb l'ensenhament, amb de causas seriosas, mais atanben cal que la lenga siague parlada, coma aquí a la television, coma aquel filmòt que venèm de veire, e lo plaser de la lenga viva e que se regala de toti los nivèls. E es aquò qu'es important. E qui hè la causida a la Rampa de quina pèça se cau jogar l'annada d'après, o sèi pas, qu'ei un collectiu, quin se passa? Es variable en foncion de l'istòria. Per exemple, quand fasiam, on a trabalhat longament amb Glaudi Alranc, donc èrem a discutir amb el, de qu'as dins lo ventre, de qu'a... Se met en colèra encara o va plan? Cresi qu'es tostemps eruptiu, mais aquò li passarà pas. Eruptiu, eruptiu, cercavi lo mot, lo plaser deu mot, d'acòrd. Vaquí, e donc, Non, mais i a de còlas de creacion. que son en fisença amé la còla de la Rampa. Geli Buonomo, per exemple, es un comedian que fa mai que mai d'adaptacion per los efants e que fa un polit trabalh, qu'a lo biais de far d'adaptacion e d'espectacle per los efants, que es amorós de los mots, de la poesia, qu'a un univèrs estetic fabulós. Donc, avèm una fisença amé de personas, avèm trabalhat amé Miquèl Còrda tanben, per Espanhòl d'aquí, qu'es reconegut coma comedian dins una seria de television qu'es Plus belle la vie, mas es un autor. Avèm trabalhat amé Claudi Alranq, avèm trabalhat amé Marcèu Esquiu del costat d'Aquitània. Ne manca pas. Donc, Vida vidanta son de tèxtes d'un autor de Montpelhièr. Manca d'autors de teatre. Segurament que manca d'autors. Manca de joves, manca d'actors, mas i a un fum de tèxtes qu'existon e i a un fum de tèxtes a adaptar tanben del francés, de l'alemand, dels, ben, e de l'occitan. De l'occitan. Sus lo genre, qu'avètz jogat La Crotz Erbosa, qui èra ua tragedia, quauquarren de, n'èra pas ua comedia. I a ua volontat de jogar mei de comedia que de tragedias? N'avèm jogat de tragedias, n'avèm jogat dos o tres, quand même, completament coma La Nèit d'estiu, per exemple, qu'èra una autra pèça de Clar de Luna. Non, on a mai, dins lo teatre d'òc, i a mai quand même de comèdia, per de que on a un temperament que i va, e puèi que lo teatre es jamai estat institucional. I a pas agut dins l'istòria de teatre professional en occitan. S'es jamai estat dins l'institucion del teatre en França, per de que lo teatre es l'art de la lenga, la lenga en accion, mas a l'estatut de la lenga. E dins un país ont, amb una lenga qu'a pas d'estatut, lo teatre en òc, dins la lenga, a pas d'estatut. E Jean-Louis, qual ten la lenga? Ten la clau. Plan mercé, plan mercé per vòstra participacion. Estela Fontaine, Jean-Louis Blenet. Sèm lengaruts. Plan mercé tanben a Viviana Aloco e Gaël Lafavec per vòstra participacion. De còps qu'i a, es pas tan complicat qu'aquò de faire la television. De còps qu'i a, nos cal caminar e caminar per botar de l'occitan dins la television. Mai ai una autra seria de vos prepausar. Trobaràs d'aicí pauc de temps sus ÒCtele, mas tanben sus France 3 Novèla Aquitània, una seria que se sona OK, que son las riquesas de l'occitan, una seria presentada per lo Fred Andy. Èran 3 setmanas de tornatge que son estadas necessàrias, ont fòrça an susat, mai tanben an fòrça rigolat, e lo Fred es lo meteis que nos farà descobrir aquela seria e lo platèu de tornatge. Atencion, Fred va cambiar de talha. Qu'ei un sitcom tot en occitan, donc perpausat per ÒCtele, donc m'an demandat d'escríver quauques idèas e desvolopar quauques idèas a l'entorn de la lenga, entà explicar, vam díser, l'occitan, quauques punts de lenga, quauques concèptes, explicar en tot se n'arríder a l'entorn de la lenga, donc ei a l'encòp pedagogic e a l'encòp umoristic. Donc qu'acabam tot just aquiu d'enregistrar, donc, 40 episòdis que seràn difusats sus ÒCtele a comptar deu mes de genèr de 2019. Coupez. C'est ça. On va y arriver. Bon, c'est pas gagné, mais Non, c'est pas gagné, non. On y travaille. Anem, qu'ei partit, que vam véder purmèr Jean-Phi, qu'ei en plena seança de tribalh, eh? Donc, que va a Facebook, donc qu'ei lo remplaçant d'Olivier, qu'ei dab nosauts de costum, Olivier Poquet. Aquiu, Lionel Restion, que coneishetz dejà sus ÒCtele, eh? Que vedetz sus TokTok, qu'ei pertot, que... Oh, bon, si, a còps, que t'èi vist dejà, eh? Ah, ah. Donc, que hè lo cadre, cameraman. Quin se ditz cameraman en occitan? Qu'at saberatz si espiatz tots los episòdes d'OK. Aquiu, donc, lo realizator, Tanguy Alanou, adishatz. Voilà. Donc, eth ne parla pas occitan, pr'amor qu'ei breton. Ah, moi je dis moutou et action. Prumèra leçon, dusau leçon. Aquiu qu'ei lo patron, enfin, la patrona, Maria de la Vit, qui hè tot aquiu, qui hè la cosina, la vaishèra, la scripta, que susvelha tot çò qui's passa suu platèu, que velha tot que foncione plan, qu'ei la boss, the boss. Que vam deishar tribalhar, pr'amor que comença d'arríder dins jaune, eh. E aquiu, on ei? Oh, la Marie! La Marie! Ah, ah! Qu'ei aquiu. Qu'est-ce qu'il y a ? Aquiu, la Marie. Que vòs díser un mot en occitan, Marie? La Marie, maquilhusa, costumièra, ouais, genièc, qui hè lo clap tanben, qu'ei lo men binòme, totun qu'avem ua relacion hèra hòrta, qu'ac cau díser, mès, bon, ne vòu pas, ne vòu pas anar mei luenh, donc tant pis, que demorarèi dab lo men sabre magic. C'est pas facile tous les jours de travailler avec les Occitans, mais en même temps, ici, il y a que ça. On va acheter les piles pour faire le sabre. Que n'i a au mensh dus o a véder tres per episòdis, que'n cau comptar 40 episòdes. En saber qu'i a personatges qui tornan, que diserí entre 40 e 60. En lo top 3, que i a lo papet, lo papí, un qui n'ei pas vienut sovent, mes qui a foncionat hèra, qu'ei lo Edouard Baer, e, allez, Ricky Martòc, o Ricky Martin, que vederatz, aqueth. Ça y est, il est prêt. Donc on va pouvoir tourner ou... Alors là... Monte tes seins, monte tes seins, en même temps, il regarde tes seins. Ouais. Moutou. De descobrir lèu lèu, OK, sus ÒCtele. ÒCtele qu'a una novèla programacion, Marie, de qué nos contas? E òc, Gisèle, ÒCtele que hesteja los sons 5 ans dab ua pièla de nautats, donc OK, que vienetz de descobrir en reportatge, d'espiar a comptar deu mes de gèr de 2019. Lo concèpte, l'avètz comprés, en 2 minutas, la descobèrta d'un mot de la lenga occitana o d'ua expression. Mès i a tanben d'autas emissions dejà en difusion. I a Espòrt d'aquí, on la presentatora e descobreish cada còp un espòrt dab ua persona apracticada qui parla la lenga: gòlf, quilha de nau, rugbi, escalada, raqueta de nèu, Estelle qu'ensaja tot. E i a tanben ua auta emission de véder tanben sus ÒCtele, Tòc Tòc, prumèra visita, dus joens que descobreishen un lòc e que'n hèn la visita en occitan dab la lor camèra, las lors visions, las lors questions. Au programa de las visitas, ua basa aeriana, un supermarcat, ua fabrica de cauçadura e tanben un musèu d'art contemporanèu. N'i aurà per tots los gusts. E de segur, coma cada annada, lo filme de Nadau, dab augan e peu prumèr còp sus ÒCtele, Paddington, de descobrir en familha dinc au 30 de deceme. Tots aqueths programas son disponibles sus ÒCtele, en linha sus lo noste tot navèth site. L'adreça qu'ei tostemps la medisha, octele.com, mes qu'i poderatz descobrir un tot navèth e beròi grafisme e una navèra presentacion de las emissions. Plan mercés, Marie Lavit. Seguissèm aqueste D'ÒC Show, que ne parlarem de l'ensenhament de l'occitan a l'universitat amb la Elodie Raymond, l'ajuda Kaiti Russo e nòstra Melanie Laupies. Plan vengudas! Mercé, bonser. Mercé, bonser. Alavetz, ben, venèm de parlar d'un teatre en occitan. Quand fasèm una formacion, una licéncia d'occitan a l'Universitat Pau Valèri de Montpelhièr, de qu'es possible de faire après amb aquesta licéncia? Un fum de causas. Ja los estudis s'arreston pas a la licéncia. Après, i a la possibilitat de faire un master e un doctorat a l'Universitat Paul Valéry a Montpelhièr. E lo monde que son diplomats en occitan, n'avèm un tèrç gròs que fa ensenhaire, donc ensenhaire dins lo primari, dins lo segondari, dins lo public, dins lo privat. N'avèm un tèrç gròs que fa intermitent de l'espectacle. I a tot plen d'artistas que faguèron d'estudis de licéncia occitan a nòstra universitat, en cò nòstre, e avèm un autre tèrç, un pauc mai pichon, que fa quicòm mai. Donc, avèm de monde que son jornalistas, avèm de monde que son bibliotecaris, archivistas, avèm de monde que son cargats de mission. De politica, benlèu? Pas gaire, n'avèm pas gaire que fan de politica. I a pas de caumaires? N'i a tanben, n'i a tanben, mas coma ensenhaires avèm l'astre de poder dormir tranquilles. Un estudiant que fa sos estudis normalament, un estudiant qu'a pas de problèmas psicologics, socials, normalament un trabalh ne trapa. Gilda, son 1000 ans d'istòria, 1000 ans de lenga occitana, e sès especializada en istòria medievala, de la revirada de l'occitan. Ben, ieu soi italiana tanben, e en Itàlia estudiam fòrça l'Atge Mejan occitan, perque es un patrimòni partatjat. E doncas soi venguda a Montpelhièr per aprene l'occitan modèrne e per balhar çò que sabi de l'occitan medieval que se tròba dins los cançonièrs dels trobadors, que la màger partida d'aqueles cançonièrs son en Itàlia. E en Itàlia, vos ensenhavan que l'occitan se parla? Ben, o vos disián que l'occitan èra una lenga mòrta? La tradicion italiana, dins la filologia, ditz que l'occitan es l'occitan medieval. Aprèp, dins las valadas a costat de Turin, l'occitan es parlat e los dialectològs s'ocupan d'aquela lenga e la parlan tanben. Doncas, bon, e lo plan lingüistic e la continuitat dins lo temps existís, es considerada en Itàlia. Doncas, avèm, sèm pas que de filològs. Quan arribatz ací, en França, quina consideracion e sentit vos per la lenga? Mès ieu ai pas de prejutjat, non, vos non, mès a l'entorn de vos, arribatz d'Itàlia per ensenhar l'occitan, per aprene l'occitan? E ò, a calgut explicar fòrça causas, perqué l'occitan e puèi, subretot, perqué l'Atge Mejan, perque lo monde sabon pas forçadament qu'i a una lenga, una literatura occitana de l'Atge Mejan qu'a noirit Euròpa tota. Doncas, aquò es fòrça important de lo dire e de lo testimoniar. Qu'avem tanben ua estudianta sul platèu e lo digue que perqué tu as causit aquesta licéncia d'occitan? Bonser, alara ai fach, soi anada en fach a l'escòla publica bilingüe a Santa Africa, en Avairon, e puèi ai seguit una dralha pro lineari cap a l'universitat, ont contunhi los estudis en occitan. E qu'as enveja de hèr qué com mestièr après la licéncia o après lo mastèr? Pensi que serai regenta dins las escòlas publicas bilingües. Òsca. Plan de mestièrs dins la lenga occitana, avèm aicí tres femnas que nos parlan de l'ensenhament, mai avèm tanben quatre femnas, quatre voses extraordinàrias, son quasi 20 ans de cants polifonics en occitan. Avèm l'astre, avèm lo plaser de recebre aicí, dins los estúdios de Ràdio Lengadòc e del Teatre Tió La Rampa, la Mal Coiffée e los Leons. Bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la nèit. Te dison grand leon, senhoreja sus tot. Bèstia fèra cacilha, erralha e rocalha, sonque sus l'aucèl que se trufa d'un còp d'ala. En batalha secret, ta beutat indomptada, pintrada de furor. Bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la nèit. Grand leon, lo pus bèl de tots los salvatjons, lo monde te venèra, dal monde siás crentat, lo monde es un engièr, per tu es una preda, tremòlon d'avisar ta crinièra flambada, masqueta de solelh. Bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la nèit. Ta fòrça es un rebat de la nèit. Amé tai grifas d'entre los, ta pata nos mena sul calabàs. Amé tai dents de chufadit, ta boca nos mena. fòc del cèl. Rugisses a las estelas que te miran amistosas, te prenon per son fraire, rison de las ensenhas que tos muscles dessenhan. Bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la bèstia constellacion, ta fòrça es un rebat de la nèit. Mandi lo laus als caçaires prumièrs, mandi lo laus, mandi lo laus, als vires sul fils, mandi lo laus, mandi lo laus, al jovenòt de ton tropèl, mandi lo laus, baishat la raça, mandi lo laus, mandi lo laus, mandi lo laus, an daishat la vida, mandi lo laus, an daishat la raça, mandi lo laus, mandi lo laus, mandi lo laus, partatja la fòrça, i an daishat la vida, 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 i an daishat la vida. Uèi, tant los leons coma los òmes, tant los joves coma los vièlhs, tant los leons coma los òmes, te daishan a la glòria de ton temps. Gara aicí lo moment que s'acaba lo temps. Gara aicí lo moment que s'acaba lo temps del senhor de Ferralha. Òsca! Quina emocion, quina energia! Fantastic! La Mal Coiffée e los lions. Tot aquò es l'istòria d'una soleta filha, es aquò, Carina? Es aquò, sí. L'istòria d'una filha que ven d'una familha de lions. Cossí se fa tot aquò? Avèm trabalhat a partir d'una istòria qu'a escricha un escrivan que se sona Henri Bauchau. Mercés. Es aquò una còla. Diotima e les Lions, e Laurenç Cavalié a fait una adaptacion, a escrich un grand poèma epic a partir d'aqueste tèxte e a composat la musica e tot aquò. Donc, Son quasi 20 ans de la Mal Coiffée. 20 ans. Pas tant qu'aquò, un pauc mens. Ah, es perque aguèri l'informacion qu'èran 18 ans de la Mal Coiffée. Ah, i a un fum d'informacion que vira. Cal faire mèfi. D'informacions que viran e de monde que participan de la Mal Coiffée, la formacion que de temps en quora se tròba un pauc diferenta. Son 15 ans, doncas, de formacion. De qué cambièt dempuèi la debuta fins ara? Ben, i a tot que cambia, es una evolucion. Quand fasèm de musica, fasèm pas que cambiar. La musica es un cambiament de longa. Donc, es coma créisser amassa, un pauc, dins la musica. Donc, i a tot que cambia e i a tot que s'afortís. Sai pas cossí dire. Ouais. Belèu, de còps que i a, avèm l'impression que res cambia e en fait tot cambia. Cambia, todo cambia, coma nos diriá Mercedes Sosa. Plan mercé, sèm fòrça contents de vos recebre aicí. Sabètz que es l'anniversari de ÒCtele, festejam nosautres 5 ans d'ÒCtele, e plan mercés d'èstre aicí amb nosautres per aqueste D'ÒC Show. Contunharem a parlar d'ensenhament. Vos remembri que sèm aicí dins los luòcs de Ràdio Lengadòc e del Teatre Interregionau La Rampa. Seguissèm amb Melania, Gilda e Elodie de prene la paraula. Ben, jo que volèvi demandar a Elodie, que passada per l'ensenhament public bilingüe, plan, voler ensenhar l'occitan, plan, mes enfin, l'ensenhament de l'occitan deu pas fabricar unicament ensenhants. Donc, as pas enveja de har autra causa que d'ensenhar? Ben, es a dire qu'es ma causida de despart, donc, voilà. Bon, bah, plan. Aprèp, es pas definitiu. Sabi que ara los joves cambian de mestièrs. Es pas una finalitat en se. Donc, bon, veirem ben. Ai lo temps de cambiar. Criticavi pas, èra ua petita provocacion aquiu. Jo que'm pausi ua auta question tanben, en dehòra de sonque las formacions d'occitan, e l'universitat ei de tostemps competitiva suu mercat deu tribalh, e aver ua licéncia, un master, e permet de trobar un tribalh, e podem tostemps apréner un mestièr a l'universitat? Belèu que vau respondre a aquesta question per dire que a l'universitat s'apren tanben la recèrca e qu'avèm de doctorants que son pagats. Doncas, la recèrca es un trabalh pagat, es un trabalh vertadièr, e existís una recèrca en occitan, en domeni occitan, en lingüistica, en istòria, en literatura. Es possible de far de recèrca. E la recèrca es la progression de las coneissenças dins un domeni donat. Doncas, i a pas que la recèrca dins las sciéncias duras, es possible tanben de far de recèrca en lenga, en istòria, en literatura occitana. Mès si jo èi enveja, per exemple, d'èster jornalista, e'm cau anar a l'universitat o e'm cau anar en ua escòla de jornalisme? E l'universitat ei de vertadièrament competitiva tad aqueth tipe de mestièr en dehòra de l'ensenhament? Alors, es una question que se pausa per totas las disciplinas, pas solament per l'occitan. Donc, sovent, çò que se passa, lo monde que siaguèsson estudiants d'occitan o de quicòm mai, çò que fan es una primièra formacion teorica, licéncia, màster, e aprèp una formacion mai professionala sus un an, dos ans. Çò qu'avèm, avèm l'astre en occitan d'aver la possibilitat de poder faire d'estagis a partir de la segonda annada, de la tresena annada, çò que permet, alors, es de preprofessionalizacion, aquò es pas una formacion professionala, mas aquò permet als estudiants d'anar tastar lo mestièr sul terren, de rescontrar de monde e de saber de qué pòdon far per completar sa formacion, s'o cal. Ah, mès donc, totun que vòu díser que uei lo dia, 3 ans o 5 ans d'universitat, qu'ei tostemps ua primèra formacion, qu'ei? Es lo cas dins Euròpa tota. Sèm pas una excepcion dins Euròpa. Ai una questioneta, per de que sès a nos dire que sès davalada de Santa Africa, de Roergue, cap a Montpelhièr, per t'afortir dins l'occitan, per après tornar montar dins lo Roergue per assabentar la lenga, es aquò, en fach, als nens. En fach, mon projècte es pas forçadament de tornar montar dins Roergue. E perqué pas? E si vòu pas, escota, la vas pas obligar. Bah, vas-y, justament. Perque en fach vòli passar lo concors a Carcassona, donc dins Lengadòc, e après pensi que demandarai un pòste dins Lengadòc, donc serai pas mutada endacòm. Santa Africa son encara a soscar se lo daishan en Lengadòc o demòra en Roergue, eh? Ah, soi pas al fial d'aquel debat, soi desolada. E cossí se passa, perdon, justament lo percors per èsser regenta, es aquò? Òc. Nos podètz assabentar dessús? Òc, de segur. Donc, cal aver almens una licéncia. E aprèp, cal passar lo concors, donc, en MEF 1, a Carcassona, a Montalban o a Tarbes, ont prepausan l'opcion occitan. E dilhèu va i aver enqüèra reformas sus aqueth tipe de concors e quin cau accedir a l'ensenhament? E ei un problèma, açò, las reformas perpetualas? Que pòs completar la question, finalament, que va mau l'ensenhament en occitan e de l'occitan actualament, i a problèmas, tot ne va pas plan. I a de problèmas, aquò segur, aquò segur, aquò segur que dins lo segondari, al licèu, aquò patís bravament, los collègas patisson bravament, i a una reforma que fa que i a tot plen de seccions qu'an previst de las barrar, donc aquò patís bravament. Après, i a de capitadas, i a de capitadas dins l'ensenhament primari, e esperam qu'amb un primari solide, que siague privat o public, esperam de poder afortir un segondari, d'aver d'arguments per pas faire barrar las seccions. E, ben, lucham per aquò, i a d'associacions, la FELCO, los CREOs, que militan, perque sabèm que l'ensenhament de l'occitan, lo govèrn l'ajuda pas, al bèl contrari. E las reformas las prenèm dins lo morre e per lo recrutament dels regents, los ESPE son a cambiar d'estatut e sabèm pas encara cossí seràn manjats. Melania, lo problèma de qual es? L'occitan o l'ensenhament? Lo problèma es mai naut que nosautres. Es la politica o non politica de l'ensenhament de las lengas regionalas quand te tiran dessús de longa. que te fan de concorses amé pas gaire de pòstes, que lo monde qu'an lo concors son pas tractats coma cal. Lo problèma es pas l'occitan a l'ensenhament, çò que i a mai naut que, aquò, non? Tira, buta, non? I a pas una cançon que parla d'aquò? E Gilda parlava de la recèrca. La recèrca va mau, mès la recèrca en sciéncias umanas e en lenga que va enqüèra mei mau. Perqué va mau la recèrca? La recèrca se pòrta plan. Mès se pòrta plan, lo monde que cèrcan se pòrtan plan, mès i a de mejans per poder tribalhar? Ah ben, de segur. I a pro de moneda actualament per trobar de... L'Agéncia Nacionala de la Recèrca a financiat, per exemple, a la nautor de 300 000 èuros, un projècte de recèrca sus Montpelhièr per la publicacion, l'edicion de la cronica de Montpelhièr, qu'es en occitan. E doncas, i avèm trabalhat a mai d'un. E doncas, avèm agut un financiament qu'es egal als financiaments que normalament son balhats a las sciéncias duras. Soi content de véder qu'i a cercaires qui se planhen pas. Tant de bon. Doncas, aquò balha de trabalh al monde tanben, eh. Tant de bon. Vaquí. E puèi, bon, per l'ensenhament, pensi que, bon, lo CAPES, per exemple, se s'agachan aquí lo nombre de pòstes e lo nombre de marcats, pendent 3 ans, lo nombre de marcats a pas vertadièrament bolegat, sèm totjorn a 25 de mejana, e puèi lo nombre de pòstes en mejana es cinc. Doncas, aquò vòl dire que un candidat sus cinc capita lo CAPES. E doncas es una estabilitat que trobam al concors del CAPES. Melanie, per aver mai de pòstes en occitan, cal faire de la politica per la lenga. O sabèm que participas de la FELCO. De qué fa la FELCO? La FELCO interpèla los elegits, los elegits municipals, departamentals, regionals, nacionals, per qu'interpelèsson lo governament per romegar, per bramar contra las reformas o los problèmas que i a, que siaguèsson de problèmas que siaguèsson nacionals o locals. E la FELCO es una organizacion aicí, localizada aicí a Montpelhièr, o que trabalha per païses occitans ont se parla de la lenga dempertot? Es pertot onte s'ensenha l'occitan, de Niça a Bordèu, de Clarmont a Narbona, e mai a París, i a una seccion de la Talvera alai. E englòba totes los problèmas de l'ensenhament public, de la mairala fins a l'universitat. I a bravament de trabalh. David. Vòli pausar ua question a Elodie. I a ua plaça per an a l'agregacion d'occitan. Te tenta l'agregacion d'occitan? Non, vos ai dich tot ara que voliá èsser regenta. Ah, que sajavi, bon, d'acòrd. Justament, Elodie Raymond, sès estudianta de la tresena annada de la licéncia d'occitan a l'Universitat Pau Valèri a Montpelhièr, e t'interèssas un pauc tanben de la politica per la lenga? Oh, ieu, a mon pichòt nivèl, çò que pòdi far, e çò que faguèri l'an passat, per exemple, es que soi tornada, donc, dins Roergue, a Santa Africa, per passar dins las classes e promòure la licéncia. Aprèp, çò que vesi es que avèm de liceans darrièr, donc espèri que van far la bona causida de venir a Paul Valéry. E quantes estudiants i a dins la tua promocion, per exemple? 102. Oh. Alors, lo problèma, avèm un efectiu flac, i a lo problèma de l'autonomia de las universitats, que l'universitat recep d'argent per faire foncionar sa formacion, e donc nosautres avèm un problèma d'efectiu, nos cal aver mai de monde per poder demorar. Alors, avèm, l'Universitat Paul Valéry es a favor de nòstre ensenhament e de l'occitan, mas avèm pas pro d'estudiants en licéncia, n'avèm tot plen en opcion, n'avèm mai de 200 que seguisson una opcion en francés, n'avèm 150que seguisson una opcion de lenga, mas n'avèm pas qu'un vintenat sus las tres annadas de licéncia. E d'ont ven la flaquesa? Ont es la font d'aquò? Alors, es la question que nos pausam cada annada. I a de mens en mens de monde al licèu, i a de mens en mens de monde que passon l'occitan al bac, e dau còp nos fa un pesquièr magrostèl. E aquel monde que prenon l'occitan en opcion al bac, o qu'an fach l'occitan a l'escòla o al collègi, après, ben, van pas totes faire una licéncia d'occitan. Ah, donc l'aperet qu'ei lançat. Aquela es una serada de crida, una serada de reivindicacion, e avèm aicí nòstres cronicaires que nos an preparat quicòm per nos presentar. Per ieu es una suspresa, perque sabi pas exactament. Acabam de viure un moment un pauc troblat al nivèl social e politic. aquò vos a pas escapat. Avètz remarcat tanben que tot aquò es una mena de mesa en scèna, a començar pels mèdias que fan un pauc d'espectacle. Avèm viscut una periòda un pauc teatrala, avèm vist de monde vestit de faiçon teatrala, avèm vist d'episòdis dramatics al sens primièr del mot, e aquò sembla d'aver inspirat David Grosclaude, Olivier Dubourdieu e la Marie Lavit. Que vivem ua epòca teatrau. I avèm tot, lo decòr, l'empont, los actors, de segur, e la tension dramatica. Senhalem, quand mèmes, que lo tèxte es una creacion collectiva. E pòt arribar que siá pauc improvisat, que. Ò, qu'ei teatre de carrèra, los actors que jògan en public peu prumèr còp. Entrevista. Es vòstre primièr ròtle? Òc, es ma primièra vertadièra experiéncia teatrala, òc. Es un teatre engatjat? Non, es un teatre independent. Independent de totas influéncias de las organizacions sindicalas, politicas, qu'es lo teatre del pòble. Que vivem ua epòca teatrau, lo tèxte prumèr, finessa e simplicitat. Bon. S'escrivi qu'un tal es un filh de puta, e serà tròp. Un eslogan, un eslogan pòt pas èsser sucrat coma se foguèsse de siròp. Non, non, va plan, per'mor rima amb lo pòble en luta. Ò, e malgrat l'ivèrn, te disi, tornarem pas dins la tuta. Finessa e simplicitat. E tu qui govèrnas, qu'ès un hilh de puta. E que saberàs lèu quan lo pòble luta, çò qu'ei de mespresar sa manifestacion, e caldrà lèu pagar la dolenta addicion. Que vivem ua epòca teatrau, lo president com Cyrano de Brageirac que hasó la sua famosa tirada del Nani. Descriptiu. Es un ròc, es un cas. Vòl pas donar un pic. Disi mai encara, el, nòstra pena insulta. Avètz entenut çò qui'u responó? Curiós! Aimatz donc aquel ponch, los que son rics, que vòstra volontat es de ne far d'amics. De qué vos servís de far de politica se suportatz jamai la mendra critica, macarèl? Que vivem una epòca teatrau, après los tèxtes que i a los vestits. Amagatz, dauna, aqueth gilet qui non pòdi véder. Lo jaune, sus vòsta persona non pòdi pas créder. Per pelhas atau, las rotas seràn destorbadas e las aviengudas que seràn lèu blocadas. Que vivem una epòca teatrau. Partiguère las 500 gilets del giratòri per d'autres refortits venguts del purgatòri, lèu foguèren 5000 en arribant al pòrt. Tot aquò per poder far cambiar lo prètz dels transpòrts. Lo prètz dels transpòrts! Vaquí! Que vivem una epòca teatrau. Estar jaune o estar roge, estar verd o estar negre, ei aquò la question. Contra ua mar de dolor, se caldrà donc armar e se caldrà revoltar? Ei aquò la question. Que vivem ua epòca teatrau. Plan mercé als nòstres cronicaires. Vos convidi de venir amb ieu, perque avèm un jove aicí que fa de la cançon en occitan, una cançon qu'es populara, e el tanben a fach de causas popularas ja, e parlarem après, perque lo Joanda participèt de la creacion dau Medòc, participèt tanben de Gardarem la Tèrra, a fach mantuna causas. Abans, ausirem sa musica aicí, dins lo D'ÒC Show. pauc de sal, un pauc de mèl, dins la sang, dins la pèl. Per quala filha, quala lei, sai que un rei. Uèi o deman, qual o dirà? Un jorn un cant de tèrra sortirà. Coma un camin, coma una votz, de luènh, de luènh. Dins son agach, dins cada mot, bufa lo vent. Pablo Neruda, Otero Silva, uèi per qual combat vos podràs levar, vos podràs levar. E Guevara. Dins una man lo pes, la pena de lei sens tèrra. Es dins la posca amara que creis l'espèr. Uèi o deman, qual o sauprà? Un jorn, mil ans, un pòble cantarà. Pablo Neruda, Otero Silva, uèi per qual combat vos podràs levar, vos podràs levar. E Guevara. Esprit Salvador, Carlos Fuentes Marcos, per qual pòble, quals òmes, podriás dire encara, podriás dire encara. Òsca, Joanda! Lo Joanda, plan mercés. Contunharem aqueste D'ÒC Show e ara anam descobrir o tornar de conéisser la Aimada Cros. Bonser, Aimada. Bonser, Gisèle. L'Aimada, que es important de dire tanben, un còp que avèm parlat aicí de mestièr en lenga occitana, Aimada, que es jornalista, que trabalha a Tè VÒ e qu'es venguda aicí per participar d'aqueste platèu, ont farai un questionari un pauc especiau per mai conéisser aquela personalitat. Aimada, demòras a Nimes, es aquò? Es ben aquò, vò. Seriás pas a Nimes, onte seriás? Uau. Mon pantai es de viure entre mar e montanha, adonc sus lo litorau mediterran. Bon. Ah, oh, bona causida. Bon. E nos pòdes dire ont es per tu, de qué es per tu lo bonur sus tèrra? Lo bonur sus tèrra. Per ieu, sariá d'èstre en armonia emé la natura e emé d'art per viure chasque jorn, toti li formas d'art per animar nòste quotidian, es aquò, vò. E per parlar un pauc d'èstres umans, quins defauts pòdes suportar sus qualqu'un d'autre? Ieu siáu pron coneguda dins ma familha per metre lo oai dins l'ostau, es a dire que toti lis afaires que son un pauc esparpilhats, adonc es un desfaut que podriáu acceptar en cò d'una persona per çò que siáu parièra, vaquí, siáu pas d'un caractèr maniac. Ah, aquò es plan un questionari per anar mai pregondament, non? Ieu tanben soi d'acòrd sus aquel, i a un defaut atau, pòdi suportar completament. Ah, ò. Votz de Mistral que s'elèva. Ah. Eh? S'ausís. Aimada Cros, quines son los tieus eròis preferits dins la ficcion? Dins la ficcion? Ben, vau cercar dins li libres e i a un conte que m'agrada despièi d'annadas e d'annadas, despièi qu'ère pichòta. Vau parlar de Hansel e Gretel, qu'es un conte alemand, hein, reculhit per li fraires Grimm. Mai son d'eròis que m'agradon ben per çò que son umbles e coratjós e foncionon a dos per se sauvar e se sauvar di mans de la masca, vò. Son mis eròis, vò. De segur, fa un pauc una mitologia tanben. E la tieuna eroïna preferida dins la vertadièra vida? Uau! Mamà, per tu, David? Oh! Es un pauc dificile, que i a tant de femnas, mai, bon, vau prene di ma vida vidanta, que siáu a trabalhar emé una persona qu'es mai qu'una amiga, mai que mon emplegaira, es la Lisa Gros, que trabalha emé ela per TV Òc, vò. Òsca, lo poton a Lisa Gros. Bona causida. Una femna de tria. De mai coneissi la Lisa Gros, de li trobar tanben sus TV Òc, es aquò? Es aquò, fai de reportatges coma ieu, mai coma benevòl. A d'annadas e d'annadas d'ensenhament darrièr el, e en mai d'aquò a fach de cant e de cant pendent d'annadas, belèu 30 ans. Adonc es una femna qu'a fòrça experiéncia e que me dona lo vent tanben. Ò. Imagini. Alara, quinas experiéncias te pòdon daissar mai creativa, espirituala o belèu esmoguda? E ben, totara ai parlat du bonur terrèstre. E coma l'ai dit e coma lo vau dire encara, es l'art. Adonc es aquò que m'inspira, l'art sus toti si formas, la literatura, es aquò que m'inspira. Adonc l'art que siá la musica, lo cinèma, la vidèo, sabe pas, la literatura, la pintura, que fau un pauc de pintura tanben, l'escultura. Adonc tot aquò m'inspira e me dona enveja de faire quauquarren de novèu, que siá dins l'escritura o dins la forma artistica que practique ieu. Charles Baudelaire disiá que avèm totes de paraïsos, de paraïsos personaus. E per tu, qual es ton paraïso, ton paradiso? Mon paradís? Ò? Mon paradís? E ben, se tròba entre la mar e la montanha, coma totara. Es aquò, eh? Es un cicle. Cossí se sona? Cossí se sona? I a pas de... Lo nom de la tèrra entre mar e montanha. Li País d'Òr. Occitània granda. Çò, per exemple. E per tu, David Grosclaude? Lo me paradís? Ò? Ola, sai pas. Pensi que l'an pas enqüèra inventat. Soi pas convençut que l'aian inventat, mès per contra que vieni descobrir que Baudelaire qu'avè escriut en portugués, donc que m'a interessat. Aimada Cros, una darrièra question. Fugir, s'adaptar o combatre? Aqueli question, francament. Es per te conéisser. Bon, que i a de monde a l'entorn per agachar aquò, per dire la veritat, siáu pas una persona que sau s'adaptar, me sembla. Adonc ai tendéncia puslèu a fugir o a combatre. Aquò depend de la fòrça qu'ai en ieu e que lo sosten qu'ai a l'entorn de ieu. Bon. E vosautres, preferissètz fugir, s'adaptar o combatre? Marie Lavit. Oh, qu'ei un drin la medisha idèa tà jo, a còps fugir, pr'amor n'avem pas las fòrças tà combàter, ne vau pas díser combàter de segur, mes dens l'ideau, oh, que seré tostemps combàter. E tu, Olivier Dubourdieu? Soi una persona brica complicada, es a dire que se fugissi es per combatre, e se m'adapti es pas per pas de fugir. Simple que. S'adaptar, s'adaptar, non. S'adaptar qu'ei lo conformisme, non? Qu'ei insuportable. Fugir e combatre qu'ei complicat. Donc, vertadèrament, la question que compreni que l'ai embarrassada. A ieu m'agrada de combatre. E a vosautres, de qué ne pensatz? Fugir, s'adaptar o combatre? Depend. Aquò depend. Los tres. Joanda, totara èram a charrar un pauc entre nosautres e nos aviá dich que as participat de la creacion dau Medòc, qu'a fach 20 ans ongan. De qué es aquò, lo Medòc? Lo Medòc es lo moviment dels estudiants d'Occitània, qu'es un moviment qu'es nascut a la facultat Pau Valéry a Montpelhièr. Lo primièr president foguèt Cristòl Causse. Vaquí. E donc, dins las primièras annadas, aquí, efectivament, de causas se debanèron al Medòc, e puèi d'autres moviments, aprèp, se son organizats un pauc de pertot en Occitània. Vaquí. Es la mai anciana, ara, associacion a l'Universitat Pau Valéry de Montpelhièr. Es interessant d'aver un musicaire que trabalha amb la lenga occitana e que s'interèssa tanben per la politica, non? E ben, podèm dire que Joanda es un trobador de uèi, coma n'i a d'autres, mès avèm l'astre uèi de n'aver un. E encara, e tanben de trobadors, tanben, de trobairitz. Mès i a ua causa qui, enfin, ua pensada qui'm viengó en escotar los uns e los autes, que i a avut ua paur a un moment donat, la cançon occitana que cantava, mès lo tèxte n'èra pas important. Çò qui m'a tocat, en vos escotar desempuish quauquas annadas, qu'ei que, finalament, quan cantatz, comprenem çò que cantatz, e en mei d'aquò, me sembla qu'avetz una atencion au tèxte. M'engani o pas? Non, as rason. As rason. Es fòrça important çò que cantam. Fasèm un grand trabalh sus lo tèxte e lo sens pregond de cada paraula, cada mot, l'accent e tot aquò. E la fonologia tanben de la lenga. Ò, ò. Per de que lo monde qu'an pas la lenga, aquò lo pertòca tanben. Donc, es un pauc la magia de la lenga occitana, o sabèm plan. Mès los autres sabon pas. E aquò lo pertòca e dison: «Ah, aquò es formidable, aquò, oh, coneissiá pas.» E vaquí, e aquò es la nòva cançon que torna a nàisser mai. Ah, pr'amor que pertocatz un public en dehòra de la zòna occitanofòna, mès tanben a l'estrangièr, en dehòra de França. E la fòrça d'estar votz de hemnas, qu'ei quauquarren qu'ei important, per'mor a un moment donat, enfin, la polifonia qu'èra masculina, e puish tot d'un còp, qu'ètz arribadas, vos e quauques autas, que da aquò ua particularitat, ua fòrça, ua capacitat a interessar lo monde? Sabi pas, cresi que çò que interèssa lo monde es la vibracion del cant, que siague masculina o feminina, ja. E çò qu'interèssa lo monde tanben es que avèm causit de cantar dins una lenga especiala, qu'es l'occitan, fòra de Francia o en Francia, aquò pertòca lo monde, comprenon pas totjorn, dison: «Oh, ai pas res comprés», e es malaisit de comprene los mots amb la polifonia, aquò ajuda pas, mès sentisson quicòm, e lo trabalh, coma disiá Marie, lo trabalh que fasèm nautres amb la lenga, es vertat que, en mai d'aquò, amb aquel novèl projècte, Los Leons contan una istòria, la lenga nos servís a exprimir de causas, plan segur, a la far viure, a la far viatjar e tot aquò. E es una, la musicalitat de la lenga, ò, per de qué pas, mès es pas aquò que cercam. E cada lenga a la siá musica, la nòstra es la lenga d'òc, vaquí. Me soveni pas çò que voliái dire. Mès èra suberintelligent. Superinteressant. Ouais, ouais, ouais. Domatge, benlèu que tornarà, eh. Lo bœuf de Cèrs. Desencusatz, eh. Non, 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 mès que parlàvem de las polifonias femeninas. Oui, pensi que çò que pertòca lo monde mai que mai es la vibracion del son, que siague feminin o masculin. Aquò, quand sortissèm d'un concèrt, lo monde nos dison: «Ah, me dona enveja de cantar.» Voilà. E que siá feminin o masculin, lo monde que canta amassa, aquò es fisic, farga de vibracion, e que tòca lo monde d'en pertot. Voilà, l'armonia. Sentiment d'armonia, eh? Voilà. E tà vosati, Joanda, ei aisit de s'exportar en dehòra deu Lengadòc dab las vòstas cançons? Ben, jogam aquí en Occitània, mas jogam tanben en Itàlia, a Portugal, jogam en Corsega, avèm fach aquí aquesta annada de concèrts en Corsega, en Itàlia. Donc, jogam, e lo monde aquí, dins los païses estrangièrs, se pausan pas la question en quina lenga cantam. Nosautres cantam, fasèm la musica. An pas de prejutjats. Son aquí per la musica, venon escotar un concèrt, e a la fin nos demandan pas s'es una lenga minorizada o pas. Escotan, son aquí, se daissan transportar per la musica. I a pas qu'en França que lo monde a besonh de comprene tre qu'es pas d'inglés o de francés. L'anglés que comprenon pas tanpòc, eh? Non, mès aquò passa. Joanda, aquò es fach exprès. Oh, mès Joanda, que'm sembla tanben que i a un cicle qui s'ei passat. I a avut, pendent las annadas 60, cantaires occitans dab la guitarra, òmis tots sols, qu'avem conegut, Martí, Patric. Puish lo vueit, e adara tu que t'i tornas, qu'ei complicat d'impausar aqueth imatge de cantaire, guitarrista, compositor? Bon, ara soi pas pus solet, es a dire que n'i a d'autres que començan de cantar de cançons de varietat. Fa qualques annadas, efectivament, dins las annadas 60, 70, i aviá aquí de braves cantaires qu'an exportat la musica de varietat occitana. Puèi i a agut aquel trauc. Ieu me soi mes aquí fa qualques annadas, a la debuta èri un pauc solet, puèi a l'ora d'ara n'i a de mai en mai de cantaires o de cantairas que fan aquí aquela mena de musica. Aimada Cròs, ausisses a l'ostal la Mal Coiffée, lo Joanda o Ràdio Lengadòc? Bon, alors, per dire la veritat, ieu siáu puslèu metal e techno. Existís en occitan tanben. Avèm arremarcat quauquarren. Avèm avut un... Nos a semblat que i avè quauquarren coma aquò, mès... Adonc, pòde escotar de segur de musica de mon estile en occitan, mai de varietat, desolat, es pas tròp mon genre. E es puslèu Boisson Divine, Òmi Ors e lo Quinse, tot aquò, vò. Sèm a la fin d'aquesta annada de 2018. Avètz encara de concèrts per clavar l'annada? Ieu, l'annada es clavada. Es clavada? Ouais, ouais. Dempuèi la setmana passada. E per 2019, de qué faràs, Joanda? De causas. De causas. Que son de causas que son en preparacion. E per la Mal Coiffée, cossí se passa? La nòstra annada es clavada tanben. Ben, lo concèrt que seguís, ben, anem a Viena, voilà. A Viena? Ouais. Ah. En genièr, per exemple. En Àustria? Eh, d'accord. Ouais, en Àustria. Ah, polida vila, polida endret. Ah, beròi endret, per cantar. Ah. Per exemple. E son interessats, son de... Qui vos hè viéner a Viena? Per quina coda de padèra, com dison a noste, anatz a Viena? Son las copinas. Ouais, anam cantar dins un luòc que se sona le Mozart Concert Hall. Aquò, aquò, eh. Ah, totun. Donc es Mozart que nos a... Ouais, voilà. Ah, Mozart en persona. Bah, alavetz, tot va plan. Lo contrapunt, tot aquò l'interèssa, lo parla, donc... Mercés d'aver balhat aquela informacion. Non, es Beethoven qu'es sord, Mozart èra pas sord. Entendu. Ouais. Mozart n'ei pas mòrt, non, d'acòrd. Non, non, son pas mòrts. D'acòrd. Plan mercé. Ieu vos disiái a la debuta de l'emission que sèm aicí en mai per parlar del teatre e de l'ensenhament en occitan e de mèdias, perqué pas la television, la ràdio, Sèm aicí tanben per festejar los 5 ans de Òc Tele. Es aquò, l'unenca cadena 100% en occitan, que a fach ja de detzenadas de programas que son estats difusats, de films, de dessins animats, d'emissions politicas, documentaris e tanben aqueste D'ÒC Show. Pichona sequéncia d'emocion amb aquesta seleccion de programas difusats de longa en aquestas 5 annadas. Seguissèm aqueste D'ÒC Show e ara anam parlar de ràdio. Ràdio Lengadòc. Bonser Thierry Serrana e Bruno Cecillon. E bonser. E plan mercés, plan mercés d'èstre aicí amb nosautres e de nos aver permés de participar, de faire aquesta emission aicí, en aquestes luòcs. Non, mas es important, es important justament d'escambiar e de partatjar çò que cadun a. Es a dire que me pensi, aimi ben la frasa que servís aquí d'emblèma a Besièrs, sèm fòrça. Sèm fòrça, aquò vòl pas sonque dire sèm nombrós o sèm fòrts, sèm amassa, sèm solidaris, sèm ensemble. Es per de que sèm ensemble que capitarem. David Grosclaude, as ja fach de la ràdio en occitan? Ah, òc, qu'èi començat per aquò, que considèri que ne voi pas mau díser de la television, mès que pensi que la ràdio qu'ei lo mèdia, per jo, personalament, lo mèdia suprèm. Per'mor a la ràdio i a l'imatge, l'imatge qu'ei fabricat dens lo vòste cap, a la television qu'ei impausada. Va, donc, per jo qu'ei aquò. Mès la television que compta tanben, que compta fòrça. Bon, belèu lo public o sap dejà, ben, ieu comencère aicí, amb Ràdio Lengadòc, qu'ai una tòca especiala, qu'es la tòca de professionalizar lo monde. Es plan aquò, Thierry Serrana? Ò, segur, quand avèm l'aise, quand lo podèm far, lo fasèm, e puèi lo fasèm amb plaser. Segur que se vei que dempuèi d'annadas que siam aquí e que trabalham amb aquela causa, me sembla que lo nivèl de çò que podèm produsir e faire partejar amb lo monde, me sembla qu'aquò s'ausís, se vei pas belèu, mès s'ausís, que avèm montat un pauc lo nivèl, me sembla, que siegue al nivèl de las exigéncias, de las programacions, vaquí, o de la grasilha de programa que podèm prepausar. E belèu que Bruno nos poirà ne dire un mot sus los auditors que n'avèm, se lo monde... Aquela es una bona question. Quant d'auditors la Ràdio Lengadòc arriba d'aver? Alors, escota, es totjorn una question dificila, per de que es una vertat que de còps que i a pòt far paur aquí. E finalament, lo monde demòra aquí a pas voler saupre exactament. E nautres lo fasèm dempuèi d'annadas, aquí cada 2 ans, e lo farem l'an que ven tornamai, sondatge Médiamétrie, bon, que son de chifres que donan una imatge, simplament un nivèl, es pas una veritat fonsa, mais quand même. E se sèm avisat dins lo darrièr qu'es estat fach aquí en 2016, lo premier semestre de 2016, avèm agut un resultat de 9000 personas que nos escotan cada jorn e 80 000 que nos escotan a la setmana. E comptam pas que los que nos escotan aquí a la ràdio, en veitura, e pas los que nos seguisson sus internet o sur Facebook, onte se sèm avisat que i a fòrça monde que nos seguisson. Donc vaquí, bon, es pas enòrme, mais quand même començo de comptar e trapi que, bon, es pas Occitània tot, es un sondatge qu'interven sus los airals de difusion de la ràdio. E qual es l'airal, Bruno? Alors, l'airal, nautres qu'avèm sièis frequéncias aquí, Montpelhièr, Sète e Alès, puèi tanben sèm dins Avairon a Sant Africa e a Milhau, e puèi tanben sus Mende, en Losèra. E puèi avèm aquí començat de metre lo pè dins las novèlas tecnologias, la RNT, e avèm participat dins un temps primièr a una experiéncia de ràdio numerica terrèstra a Marsilha, e aprèp avèm candidatat, coma se ditz, aquí sus una ofèrta prepausada per la CSA, e nos an balhat aquí, an acceptat nòstra proposicion sur Niça. Vai te'n saupre per de qué aviam demandat Marsilha e Niça, per de qué a Niça i a una còla de niçards un pauc descabestrats, mais que, Niça Pantai aquí. E que deu un jòc, lo numeric, tà ua ràdio, com los autes mèdias, que's cau virar de cap au numeric e deu ua obligacion, tanben? Ai pas comprés. Los enjòcs numerics e deu un jòc tà la ràdio tanben, com los autes mèdias. Es cau virar de cap a... Ah ben, solide, solide, vaquí, es una tecnologia novèla. Quand même, es interessant, per de que se vòs, s'on compara aquí la FM hertziana e lo numeric, la FM es un endrech onte i aviá un ostal. E amb lo numeric, en luòc d'un ostal, on a un immeuble d'un desenat d'estancis. Donc, aquò cambia, e donc i aurà una ofèrta mai larga. Aprèp, l'avèm vist aquí amb la television, quand l'ofèrta es enòrma e generala, bon, es pas forçadament aquí la qualitat que seguís. Mais bon, permetrà quand même, en tout cas, es una tecnologia novèla, e me pense que i cal i anar. Quand lo trin passa, ieu monte dins lo trin. En general, avèm pas d'argent per pagar la bilhet, pagarem pas d'aver la multa, mais montam dins lo trin perque lo cal prendre quand passa. Es per aquò qu'avèm aquí montat aquí mai d'una frequéncia. Bruno, lo public qu'escota Ràdio Lengadòc, Lengadòc, perdon. Ah. Alors, lo public es un public de totes los atges, es a dire que Médiamétrie fa un estudi sus lo monde qu'an mai de 13 ans aquí, e cap a, sai pas, 80 o 90. E donc es a pauc près repartit en quatre quarts entre, cresi, donc 13, 21, 22, puèi après cap a 45, enfin, aquí s'establís, e tant las femnas coma los òmes. Per rapòrt a las autras ràdios occitanas, s'es parièr, mièlhs? Alors, sabi pas. Briga... Sèm partenaris, sèm totes partenaris. Avèm pas fach de comparason. Avèm pas fach de comparason. Mais es verai que cadun dins son parçan, que siague aquí Ràdio País en Bearn, Ràdio Occitània a Tolosa, o Albigés, o los collègas sus Narbona, finalament, començam pauc a cha pauc d'ocupar lo terren quand même, de metre en plaça un malhum, e me pensi qu'aquel malhum es fòrça interessant per de que nos permet de metre en plaça un servici public regional occitan de mèdia que caldriá desenvolopar e afortir. Bruno Cecillon, l'una de las tòcas de Ràdio Lengadòc es de professionalizar lo monde, mai la ràdio tanben es estada professionalizada. Ara qu'avèm aicí de luòcs novèls, aquò vos a fach créisser tanben, non? Ò, es aquí, es important qu'efectivament sèm dins de condicions melhors. Avèm pres la seguida de Macarèl, per los que coneisson aquí l'ancian local de Macarèl, avèm pres la seguida. E puèi una causa qu'es interessanta en mème temps, es aquí lo partenariat, l'escambi que fasèm entre lo teatre e lo mèdia, e la ràdio. Aquí i a una sinergia de l'un a l'autre que me pensi qu'es positiva tant per los uns coma per los autres. E lo projècte qu'avèm amb lo teatre e la ràdio es d'integrar un tresen partenari que seriá lo licèu aquí e d'aver un partenariat a tres entre l'ensenhament, un teatre de creacion e un mèdia. E me pensi qu'aquí on poiriá faire un pòl, un pòl d'accion occitan que seriá interessant per metre en plaça, desenvolopar la creacion, la sinergia de l'un a l'autre e en mème temps professionalizar, metre en plaça de filièras, de filièras de formacion. Jean-Louis Blenet ne parlava tot ara, efectivament, sèm estat aquí fòrabandits de las filièras de formacion. Aquí seriá l'escasença de tornar bastir la possibilitat d'un avenidor professional per los liceans, tanben, que pòdon anar a la fac, mas que belèu tanben serà interessat per faire de teatre, de jornalisme, o quicòm mai. E pels adultes? Que pels adultes? Pels adultes tanben, belèu? Ah ben, ò, solide! E la pròva es que tu siás vengut a la ràdio te formar. Vertat. Plan mercé, Bruno Cecelló, Thierry Serrano, per aquesta participacion. Arribam a la fin d'aquesta emission. Mercés encara a Ràdio Lengadòc e al Teatre de la Rampa per nos aver aculhits aqueste ser. Se demòras aicí dins lo rodòl de Montpelhièr, de venir aicí, de conéisser aqueste luòc de creacion. Ieu que fau l'animacion del Miègjornau, ausissi a cada còp la cançon de la Mal Coiffée, perque fau mon public ausir aquò cada jorn, de segur. Seguissèm amb la Mal Coiffée per clavar aqueste D'ÒC Show. Plan mercé per l'escota vòstra e vos dise bona annada, plan granada, bon Nadal e a l'an que ven, brave monde! Lo jorn de la batalha, lo jorn del grand possible, lo monde entièr trantalha. Lo viure, lo morir, pausat sus la balança, es lo jorn que los òmes, dubèrts als quatre vents, coneiràn dins son còr çò que viure vòl dire. Picòt tambor, brama salvatge, la votz dels òmes e dels leons, la dels cochaires e fòcolaires, la dels leons, la dels leons, mentusa l'ama, picòt tambor, picòt tambor, brama salvatge, la votz dels òmes e dels leons, e dels leons, la dels cochaires e fòcolaires, la dels leons, mentusa l'ama, la dels cochaires e fòcolaires, la dels leons, mentusa l'ama. Lo jorn de glòria, glòria, glòria del ferum. Tot lo masculin es a la cacha. Lançada contra arpada, lançada contra arpada, lançada contra arpada, la mòrt tocada al còr. Los òmes son de pès, ferotges leons que bombisson sul pic. La sang giscla pel sòl del grand prat batalhièr. Lançada contra arpada, lo fèrre dins la carn, la maissa sus lo pech e la mòrt qu'asseja e sèga bèl tal un òme leon per ela i fa tot. Lançada contra arpada, clamors e rugiments, la posca e la calor me fa mudar lo sens, me sentissi montar lo desir caparut. Me sentissi montar lo desir caparut, lo desir caparut, lo desir caparut, lo desir caparut de tuar un leon. coma cal. Me sauta sus l'esquina, me maca coma cal. Me sauta sus l'esquina, ieu bombissi valenta, coma una ratafera. Lo leon i crei pas, de besar aquela filha, faire valer la pica e vos l'empeitrinar. Es tombat, còl crebat, bat, tombat, crebat, bat, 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 me sovendrà totjorn, bat, bat, tombat, crebat, l'indicible sentit de plaser doç, quand ma lança dintrèt dins la carn del leon. La bèstia raufeleja, ma finta e me sorís.